Halo guys, selamat siang, sore atau malam. Ini ternyata kita nggak bisa disatukan guys. Terpaksa ini adalah part 2 nya perjalanan dari Denpasar menuju Dompu. Nah, ini kita sedang berada di Lombok ya, menuju ke dermaga, ke Pelabuhan Kayangan. Nanti dari Pelabuhan Kayangan kita akan menuju ke Pototano, Sumbawa. Nah, dari Sumbawa kita akan terus menelusuri jalan-jalan, kurang lebih perjalanan 10 jam ya guys, menuju ke Dompu, tempat dimana barang ini akan diantarkan. Nah, sebelum lanjut videonya guys, tolong dulu tekan like, subscribe, dan komennya guys, karena Anda akan disuguhkan dengan pemandangan-pemandangan yang sangat indah di Pulau Sumbawa menuju ke arah Pototano guys, di daerah NTB. Oke guys, mungkin sedikit penjelasan begitu saja guys. Terima kasih sudah menonton dan tetap lanjut, stay tune. Anjay, selebeo. Coca-Cola. Kencang guys.
Oke guys, ini udah nyampe di Pototano. Tadi dari Payangan jam 3.45. Sekarang nyampe Pototano jam 6 pas kita sandar. Oke guys, kita lanjut menuju ke Dompu, Kabupaten Dompu, bersama Abang Udin. Marganya si Raja Guguk. Oke guys, disambut dengan gerimis. Kalau sore ramai ya. Alam. Mana Sumbawa? Anak-anak yang di kampung ke Bali. Waduh. Emang biasanya gitu Ya. gitu. Oh tadi apa? Lagi demo tadi. Demo. Ada demo. Ya makanya polisi ada demo. Wih, Mr. Johnny di sana itu. Mr. Johnny di sana. yang mana? Itu dia berarti. Yang rating itu? Ya. Oh, Kemarin dia baru ambil mobil dari Surabaya. woi, gagah. Kan mantap pegangan saya. Ya. Mana kayaknya nggak ada orangnya. Oh, itu dia. Woi, jalan sudah. Di sini sudah mulai ya rumah-rumahnya pakai seng ya. Ya. Tapi ada juga yang genteng. Orang Bali semua. Hah. Jadi satu kampung ada orang Bali. Perkampungan gitu.
sini ini ada bagi dua, Kampung Lombok, Kampung Sumbawa, Kampung Batu. Oh. Yang asli ini NTB kan ya? NTB Sumbawa. Sumbawa. Ya mereka kan dia mau yang untuk apa satu provinsi kan sama Taliwang yang apa emas, tambah emas. Oh iya iya. Nah, mereka mau mekar sendiri. Diizinin pasti sampai jam 6 aja tadi. Pas banget azan maghrib guys. Udah kita ke Kabupaten Taliwang. Sekalian antara baru dari sisi. Dan guys, ya. Oke guys, sekarang udah jam 12. Wih, ada warung Banyuwangi di Sumbawa guys. Kita istirahat sejenak guys, mendinginkan ban. Ya sekitar 1 jaman baru nanti kita lanjut lagi. Adem ayem warung Banyuwangi. Itunya nggak kelihatan guys. Warung adem ayem Sumbawa. Suasana pagi hari guys, indah sekali guys pedesaannya guys. Sepi guys. Mereka di sini berkebun bawang. Tanam bawang. Indah sepi guys. Oh, ada masjid kecil. Daerah apa ini namanya? Daerah Nakatong. Apa?
belah di belah.
udah di itu kan, Din, Diambil. udah dipretelin maksudnya. Ya, satu karung 100 lebih kilo. kiri bre. Coba lihat yang parkir rata-rata ya, rata-rata Ini loh, ini enggak 1 2 3 4 5 6 7 8, cuma satu yang itu dari 8. Edan. lihat ikut 3 ikut tapi hanya 2 ini Kok bisa ya?
Ini padahal agak kota ini ya. Ya, tapi ini masuk dong. Sampai masuk dong. Kalau di kita kan sejelek-jeleknya motor, sebodong-bodongnya motor, pasti ada plat. Pasti ada. Oh, itu. Ini loh padahal kantor polisinya dekat.
kiri, Bre. Oke guys, akhirnya nyampe juga. Berarti dari Denpasar ke sini itu 1 hari 1 malam guys. 1 hari 1 malam sudah nyampe di kota Dompu guys. Oke guys, sekarang kita nunggu bongkar. Oke guys, selesai sudah bongkar. Sekarang kita balik ke Denpasar. Mantap. Kita cari makan dulu toh. Sama Abang Udin di Dompu ini guys. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Mantap.